Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nanda Noviandini dengan NIM 2015 1080 1002, golongan C1, Pertanian Perkebunan Universitas Jember. Di sini saya akan menjelaskan materi pengolahan tanah dengan mesin, mata kuliah, alat dan usaha perkebunan. Tujuan utama dari pengolahan tanah menciptakan kondisi tanah paling sesuai untuk pertumbuhan tanaman dengan usaha yang seminimum mungkin. Pengolahan tanah dibedakan menjadi 3 macam, yaitu yang pertama, tanpa olah tanah, yaitu tanah dibiarkan tidak terganggu kecuali alur kecil atau lubang untuk penempatan benih atau bibit. Sedangkan tanaman yang mati dan dihamparkan di permukaan tanah ini dapat berperan sebagai mulsa dan menekan pertumbuhan gulma baru. Dan yang kedua, pengolahan lahan secara minimal merupakan suatu pengolahan lahan dilakukan sesuai dengan kebutuhan pertanaman dan kondisi tanah, bertujuan agar tanah tidak mengalami kejenuhan yang dapat menyebabkan tanah sakit. Yang ketiga, yaitu pengolahan lahan secara maksimal, merupakan pengolahan lahan secara intensif dengan cara membakar atau menyisirkan sisa tanaman, mengakibatkan permukaan tanah menjadi bersih. Hal tersebut dapat alat pengolahan tanah. Pertama adalah alat yang pertama kali digunakan, yaitu untuk memotong, memecah dan membalik tanah. Alat-alat tersebut yaitu yang pertama, bajak singkal, yaitu alat pengolahan tanah yang digandengkan dengan sumber tenaga penggerak atau penarik seperti traktor pertanian. Yang kedua, bajak piring, yaitu diikat pada batang penarik melalui bantalan. Piringannya dapat berputar ketika ditarik oleh traktor. Untuk yang ketiga, bajak rotari atau terdiri dari pisau-pisau yang berputar dan juga terdiri dari pisau-pisau yang dapat mencangkul yang dipasang pada suatu poros yang berputar karena digerakkan oleh suatu motor. Baik, cukup sekian dari saya.